Биэрии партнера Мой рай маҕаһыын. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эфирга сэбэрэ биэрии. Үлэ киһини киэргэтэр, үлэ киһини киһи оҥорор. Билигин үлэ миэстэтин субу-субу уларытыы сонун буолбатах. Оттон урут биир сиргэ өр сылларга үлэлээһин, трудовой книжкаҕа биир суруйуу улахан чиэс-бочуот буолара. Ол гынан баран билигин даҕаны биир тэрилтэҕэ өр сылларга бэриниилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Олортон биирдэстэрэ бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта, кыттааччыта Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэр хампаанньа организационнай отделын салайааччыта Айлита Николаевна Гоголева буолар. Айлита Николаевна, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Эн бу биһи биэриибитин туох диэн сэҥээрэҥҥин биһиэхэ ыалдьытты тиийэн кэллиҥ? Бу саҥа сонун биэрии тахсыбыт эбит диэммин интэриэһиргээн көрдүм. Оннуттан били нууччалыы эттэххэ бэйэҕэр вызов бэринэҕин диэбит курдук сөп. Лорулаан көрдөххө хайдах эбитий диэн түгэн көстүбүтүнэн туһанан. Эн бу 96 сылтан биир тэрилтэҕэ үлэлии-хамныы сылдьаҕын дии. Этэргэ дылы отучча сыл үлэлээтим биир сиргэ. Сылайбатын да наат биир сиргэ күн аайы күн аайы хас эмэтэ сыл биир дьону көрөҕүн, биир үлэни толороҕун. Саха телевидениетыгар миигиннээҕэр икки төгүл уһуннук үлэлээбит дьоннор билигин даҕаны үлэлии сылдьаллар. Галина Иннокентьевна Раевская диэн 58 сыл буолбут быйыл үлэлээбитэ. Онон биһиги өссө даҕаны үлэлииргэ биһиэхэ олох сорук турар. Онон есть куда стремиться диэн курдук аһа. Билигин этэллэр дьи бу уйулҕа үөрэхтээх дьоннор 5 сыл буола-буолаҕын үлэлиир сиргин баҕар даже идэҕин барытын иһиэххин наада диэн. Эн бу этиини кытта сөбүлэһэҕин да буолуохтун? Эн үлэҕин сөбүлүүр, эн үлэҥ эйиэхэ хобби курдук буоллаҕына, эн үлэлээбэппин да диэххин сөп буоллаҕа дии. Ол аата үлэҕин сөбүлүүр буоллаххына, эйиэхэ бу миэхэ наһаа ыарахан, мин мантан надоел буоллум диэбэккин. Аны телевидение уонна радио эйгэтэ күн аайы уларыйа турар. Ол иһин хаһан даҕаны биир сиргэ турбат үлэ, хаҥаттан саҥа, бэйэтэ олох туспа государство курдук, тугар саҥаны ай, ай да, тут да буолан инньэ гынан олох хаһан даҕаны надоел буолбакка. Саҥаттан саҥаны күннэтэ билэ тураата биир. Отто бу телевидение, араадьыйа үлэтэ эн бу айар-тутар дьону кытары алтыһар буоллаҕын дии. Бэйэҕит организационнай отделга даҕаны оччо тарааһа элбэҕэ буолуо дии. Онно долгутуулаах, хайдах эрэ маннык стрессовай ситуациялар буолан ылаллар дуо? Стрессовай ситуация күн аайы буолар. Онно эн бэйэҥ үлэҕин сөбүлүүр буолаҥҥын дуу, уонна бэйэҕэр уже эрдэттэн настройдаах буолаҕын сөп. Эн бу үлэҕэ холор баҕаран туран кэлэн үлэлии олороҕун уонна бу үлэни холор телевидение биэриитин биир киһи оҥорбот, өһүргэнэн хаалан бараҥын онно тиэрэ эргиллэн бара олоро кыаҕыҥ суох. Кыырсыбыт эбит да буоллаххына, арбыр да истэххинэ, эн онон 5 мүнүүтэнэн оннун кэбиһиэхтээххин, уонна хаһан да кыырсыбатах дьоннор курдук үөрэ-көтө биэриигин оҥоруохтааххын сөп. Телевидение биэриитэ, радио биэриитэ онно баран оҥоһуллан тахсар кыахтаах, атыннык тахсыбат. Ол иһин былаан эн этиһэ хайыы барбаккын, онно бириэмэҥ да суох буолар. Инньэ гынан хим биир олох үлэҕин толоро тураҕын, уонна этиспэккэ буола сатыыр. Аты маннык кэмнэр стресс иһин ситуацияларын эн бу салайааччы быһыытынан туох эрэн бэйэн практикалааххын да маннык ситуациялары аһарынар курдук гына. Бу биэриигэ оттон кэлбиччэ кистэлэҥмин этэбин. Киһи ыгылыйара уонна кыыһырара элбэх буоллаҕа дии. Биэриибитигэр стрессовай түгэннэр наһаа элбэхтэр сөп. Ону бэйэм эрдэттэн настройданабын. Мин кыыһырдахпына, мин кимгэ эрэ кытта арбырдаһа олорор буоллахпына, үлэм оҥоһуллан хаалбат. Ону өйдөөн тураммын, наһаа ыгылыйбыт түгэммэр голоспун кыччатан биэрэбин, спокойно аҕалыыбын уонна аттыбар кимибин баҕар үрдүк тональностаахтык хаҥара турар буолан наоборот, киниэхэ утары сымнаҕастык этэбин. Онон уоскутан кэбиһэбин мин сөп. Атын бииргэ үлэлиир дьонум инньэ гынаннар наһаа хамнаҕас уонна олох эйэҕэс баҕайы дии саныыллар, хаһан да кыыһырбат кыдьыы оннук буолбатах. Атыммын. Оннук атыммын ээ диигин. Вот. Үлэҕин сөбүлүүр буоллаххына хайдах баҕарар эн быыһы арыты булуохтааххын обязательно эп онуттан ситэриэхтээх буоллаҕын үлэҕин. Отто бу эн бу тута сылдьар кыыһырбытын, араас санааларын, оноолорун ханна эрэ тахсар дуу? Ону үлэҥ оһоллон хааллаҕына, үчүгэй баатык ситиһиилээх тахсыбыт буоллаҕына эн наһаа үөрэҕин. Ол үөрбүккүнэн тахсан хаалар быһыылаах ээ, уонна кыһырбыккын умнаҕын холобур сөп. Ол эмиэ биир бэйэтэ стресси таһаарыы диэн буолар быһыылаах ээ. Уонна онно бириэмэҕин ууран олорор бириэмэҥ да суох. Холобур, дьиэҕэр бардаххына эн ийэҕин, кэргэҥҥин, эбээҕин, олох атын туохха барар буоллаҕыҥ диэбэт да. Билим буоллаҕына бу ийэ, эбээ, кэргэн буоларын быһыытынан сатабыллаахпын диэн сананаҕын да. Отто араас мин буоллаҕына олохпор маннык холобур гынан улааппыт дьиэ кэргэним уһуох этэ. Холобур, оҕотох ийэлээхпин. Киними отто хайдах хатаранан, хатаранан, хатанарынан олорбута диэххэ. Онньа гынан мен бу кэргэн тахсан бараммын саҥаттан страницаны арыйдым диэхпин сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин кэргэним бииргэ төрөөбүт уоннар. Холобур, кинилэргэ киирдэххинэ барыта хаҥаттан, миэхэ барыта хаҥа. Хаһан даҕаны кинилэр дьиэ кэргэннэригэр аарбырдэспэттэр, хаһан даҕаны олох этиспэттэр. Инньэ гынан миэхэ ол кинилэр олохторо холор буолбут буолуон сөп буоллаҕа дии. Инньэ гынан элбэх миэхэ үөрэммитим холор кэргэн тахсан бараммын сөп. Холку баҕайы киһиэхэ кэргэн тахсыбытым Борис Трофимович Гоголев диэн эмиэ манна өр кэмҥэ биһигин кытта бииргэ үлэлээбитэ журналист. Вот ол Гоголевтар аймахтар миэхэ элбэх олох үөрэҕи биэрбиттэрэ, саҥата суох үөрэҕэ диэбит курдук сөп. Оҕону таптааһын, оҕону иитии, уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ сыһыан холобур сөп. Борис Трофимовичтыын төһө өр олордугут бииргэ? Биһи была студенны сылдьаммыт 1987 сыллаахха ыал буолбуппут. Үһүс курска сылдьаммыт сөп. Быйыл 36 сылбыт буолла бу алтынньы 17 күнүгэр. Ону наһаа сөбүлээн бэлиэтиибит тоҕо эрэ олох 36 сылбыт буолла дии үөрэбит холобур сөп. Оҕолор улаатан уже бэйэлэрэ ыаллар. Икки сиэннээхпит. Эн оҕолорун уоллаах кыыс. Ди? Дьэ бу оҕо иитиитин туһунан. Биһиэхэ опыттаах ийэ, эбээ быһыытынан кэпсээрэ. Оттон наһаа элбэх оҕолоох киһи курдук буолбакка, бэйэҥ ийэ быһыытынан син биир оҕолоргун тапталынан иитэҕин сөп. Эн хайдах кинини кытта быһыылаахтык кыра эрдэҕиттэн сыһыаннаһыахтааҕыҥ уже бэйэҥ айылҕаҕынан тахсар диэбит курдук сөп. Оо, наһаа таптыыр буоллаҕыҥ диэн киниэхэ үчүгэй эрэ баҕараҕын. Ону үчүгэйи баҕараргыттан дьэ тутулуктаах хайдах эн онно киниэхэ тугу сүбэлиэххин сөбүй? Оттон мин оҕолорбор буоллаҕына кыра эрдэхтэриттэн доҕордуу уонна табаарыстыы курдук хайыыбын сөп. Хаһан даҕаны эн наһаа назидайдыгын дииллэр гынан баран, кинилэр бастата бастакынан миэхэ үүрэн кэлэннэр сүбэлэтиэхтэрэ. Холобур, бу билигин эмиэ кэлээри олордохпуна өр да өр уолбун кытта сүбэлэстибит биир улахан дьыалатын сөп. Холобур, онно кинилэр этэллэриттэн мин үөрэбин уонна кэпсии үөрэниэхтэрин баҕарабын. Холобур, төрөппүттэригэр кинилэр бастакынан кэлэннэн үүрэн тиийэн кэлэннэр кэпсиэхтэрин наада. Хайдах олороллорун, туохха кыһалҕаламмыттарын, туохтан үөрбүттэрин ордук. Холобур, оннук баар буолуохтаах буоллаа дии. Вот. Оннукка үөрэнэбин. Эсэ маннык тинэтээччилэр. Эн оҕоҕун олох атыннык иитэҕин. Оҕоҕор сыһыанын атын ирдэбилин элбэх. Отто бу сиэннэргэ кэлэн эбээлэр эһээлэр уулан хаалаллар. Оо дьэ оннук олох. Олох чуолкай оннук. Уолум бастаан бастакы уолугар эмиэ оннук диэччи. Таахтатаҕын иин диэччи гынан баран. Билиҥҥи олох наһаа дьалхааннаах. Онон эдэр төрөппүттэр бокуйдара суох. Наһаа таптыыллар оҕолорун, конечно, ол гынан баран бокуйдара суох буолан кинилэр били туохтук олох тугунан иитэ сатыыр буоллахтар дии тиэмпэтинэн сөп. Онон эбээлэҕэр эһэҕэр кэлэҥин кыратык оҕо оҕо курдук буолуохтааххын, атаахтаан ылыахтааххын дии саныыбын мин сөп холобур. Мин эбээм суох этэ, эһээм суох этэ, инньэ гынан олох эбээ, эһээ диэн дьол дии саныыбын мин сөп. Кинилэр онно кэлэннэр тоҕо кыра оҕо курдук сананыахтаахтар эбит да атаахтаан ылыахтаахтар наһаа аһары барбакка. Дии. Бу небитинэ мааҕын кэпсэппипитигэр эн эппитин ди бу улахан сиэним миэхэ олох доҕорум курдук диэн ди уол ду кыыс Уол. Бары уолаттар. Бу сыһыаҥҥыт хайдах сайдан иһэрий, кини улаатыытынан уже эмиэ киниттэн ирдэбилин даҕаны уларыйар, кини дьики бу атын хараххынан көрөр буоллаҕын дии. Сыһыаҥҥытын хайдах сааһыланаҕытый? Наһаа кыраҕа курдук өргө дылы наһаа кыраҕа курдук көрөр этим аһаа. Онтон чахайдар бэйэтэ улаатан хаалан баран кэпсэтэригэр даҕаны уже ураты олор. Кини билигин атын көрүүлээх киһи буоллаҕа. Дьүннүгүн онон уу-чугучук дии олорбот буоллаҕын диэбэт да иһин биир ону кинини кытта тэҥнэһэ сатыыгын эмиэ тэҥҥэ улаатаҕын уонна кэпсэтэр тууҥ эмиэ уларыйар. Мин киниттэн эмиэ элбэҕи истэ сатыыбын. Кини кэпсиир киһитэ буолуохпун наһаа баҕарабын. Эмиэ олох кистэлэҥнэрин кэпсиирин. Оччоҕуна эн били. Оҕоҕун туох састайыналаах ыдьарын, туохтан санааргыырын, ол билэриҥ эйиэхэ ордук курдук. Чиэмэн кэннэ атаахтатар гынааҕар сөп холобур. Оччоҕуна оҕоор көмөлөһөр кыахтаах буолаҕын, туох эрэ сүбэ биэриэххин сөп буолар буоллаҕа диэбит. Оччо кини бэйэтэ маннык бэйэтин эрэбил оҕус сананар холобур. Эн бэйэҕин сайдыылаах эбээбин, сайдыылаах бабушкабын диниэххин сөп дуу? Отто Дьокуускайга олорор буоллаххына хадыр хайдыыта булар кыаҥ суох курдук сөп. Тоҕо диэтэргин интэриэһинэй ох булар буоллаҕыҥ дии. Ону тэһин барса сатыыбын. Дьэ үлэттэн ураты бу дьиэ кэргэҥҥэ тус бэйэн олоххор тугунан дьарыгыраҕыный? Дьигинэн иистэнэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа сөбүлүүбүн иистэнэрбин. Тугу баҕара олороммун тигэ сатыыбын холобур сөп. Билигин онтукам аҕыйаан хаалла. Хомойуох иһин, оҕо кыратыгар холор кыстаах буоллаҕым дии. Кыыһым олох тэлээркэй кыраһыай былааччылары кэтэрин олох харахпар уруһуйдуур этим. Уонна оннук дьоллороммун түүн утуйбаккабын даҕаны тигэн кэбиһиэхпин сөп. Сыр да кини утреннигэр кэтэн барыахтаах, маннык былааччылаах буолуохтаах диэн баран. Иннинэн сайына былааччылара, кыыһым сайына былааччылара ураты буолааччылар сөп. Боростуой оҕус буолуо баҕар. Гынан баран, кини онтуотун наһаа сөбүлээччи. Ырыа айы олох хаҥа былааччылаах барарыттан сөп. Ону эбэтэр уолбар, например, хаҕалыы олор баахатын тугуннары тупсарар буоллахпына. Хатаабат буоллахпына, ийэбиттэн көрдөһөбүн, ийэм эмиэ иистэнэр холобур сөп. Инньэ гынан онтукам билигин аҕыйаата, кыра кырачаан сиэммэр эмиэ тугу эрэ тикпитэ буолабын чоколору быйыл сыттык тиктим маннык били сахалыы оһуордаах мандардаах диэбит курдук сөп. Оннук курдугу дьарыгыра сатыыбын бириэмэ ордорунан. Ол гынан баран арыый кыратык сааһырдаххына утуйаххын сайыныаххын наһаа баҕарар эбиккин. Инньэ гынан олох ол аҕыйаата иистэнэрим диэбит курдук сөп. А так наһаа үчүгэй буолуо этэ. Түннэри да билигин уже ойон туран Билигин оннук суох. Оннук гынар кыаҕым суох. Бэйэни харыстаныы өттүгэр Хайдар оннук. Ордук охтор буоллахпыт. Онтон бу хүрбэ этте ыл тухары идэҕин идэ туһунан кэпсэттэххэ уларытыаххын баҕарбатаҕын да атын эйгэҕэ бэйэҕин бу баҕар истэнии да өттүгэрин боробулунан көрбөтөҕүн да. Мин радиоттан саҕалаабытым. Радиоҕа режиссерунан саҕалаабытым. Онно где-то үс сыл үлэлээбитим сөп. Онтон отдел выпуска диэҥҥэ кэлбитим радиоҕа. Ол отдел выпуска диэн били саамай түмэр, саамай былаанныыр, былааннаабыттарын олоххо киллэрэр, түмэр, таҥар уонна туохха таһаарар. Эфиргэ таҕыста диэн отчуоттуур биэрииһэ. Ээ маннык салаа. Онно эмиэ олох просто хаамай үлэһит дьоннор үлэлииллэр дии саныыбын мин онно. Тугу да умнуохтааххын, тугу да хайа. Ол иһин ол онно үөрэммитим, үлэлээбитим, билигин бу миэхэ наһаа туһалыыр дии саныыбын. Сөп холобур производствоны өйдүүр буоллаххына эрэ эн үлэлиир кыахтааххын диэн. Уонна сөбүлээн үлэлиир буоллаҕыҥ дии, вот ол иһин олох азартан-азартан үлэлии, например. Билигин даҕаны ол баар, астынабын, например. Дьэ кырдьык оттон бу таба тайанан ылбыт сөбүлүүр үлэҕин толоро сылдьар буоллаххына бу диэн дьол буоллаҕа дии. Күнэ күнэ күннэтэ өр сылларга үлэҕэр олох бырааһынньыкка бэйэҥ семьяҕа тиийэрин курдук диэн олох улахан сыанабыл. Элбэх дьон баҕа санаалара буолуо. Оннук Онно дьиэ кэргэниҥ эмиэ өйдүүр буолуохтаах. Уонна почти эйин кытта тэҥҥэ эмиэ ол оннук өйдөһөн тэҥҥэ хайыыр буоллаҕына барсан иһэҕин биир аҕа. Туспа бэйэҥ дьаап буоллааҥ диэбэт да. Онон оттон дьиэ кэргэммэр эмиэ махтанабын. Кинилэр өйдүүллэр. Ото бу кэргэҥҥин кытары биир эйгэҕэ үлэлээтэххитчи, ол иһин бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн. Оннук курдук аһа. Холор биир тэрилтэҕэ үлэлиириҥ да иһин эн көрсүмүөххүн сөп кинини кытта киэһээри көрсөр буоллаҥ дии. Онон эмиэ үчүгэй. Бэйэ-бэйэҕэр аалса сылдьыбаккын, биири оҥоро сылдьыбаккын холобур. Айлита Николаевна, эн бу ырыаҕа мастер-класска сылдьыбыккын дии, Мария Семеноваҕа. Ол туһунан кыра сюжет көрөн ааһыахха. Здравствуйте. Аэлита Николаевна Гоголева. Мария Сергеевна. Здорово, спасибо. Ырыа үөрэнэххин баарабын. Мин олох баҕа санаам этэ диэби курдук ыллыахпын, кыратык дьарыктаныахпын наһаа баҕарар этим. Испэр син бир ыллыбын кыратык, остуол ырыата диэн. Хаҕалыахха. Чэ. Намыһах дии, аны үрдүктэн ылаам. Молодец! Эн ырыаннан дьарыктанаргын быраҕыма. Эн наһаа үчүгэй даннайдаах эбиккин, наһаа үчүгэй слухтааххын, наһаа үчүгэй ритмнааххын. Эн просто били ыллыы үөрэммэтэх буолаҥҥын, барытын били маннык хэмэйдик маннык хаҥарарын курдук ыллыыгын. Ону эн хотя бы припев кэллэҕинэ бу динамикалаан улаатыннаран биэриэххин наада. Э? Бу иннинэ ыллааппытыгар эн куплет, припев одним светом ыллаатыбыт дии. Ону те куплет хэмэй хоҕустук, онтон припевка оны эбэн биэриэххин наада. Уонна ти куоласкын аһан биэр. Эн били манна ыытаҕын диэтим дии, ээ гынаҕын дии. Вот. Итини аһан вообще звук тахсыахтаах туохтан дэҥниибэккэ. Манна инниҥ диэки барыахтаах звук. Уонна чыг ырыаннан дьарыктан ырыа диэн дьол буллаа дии. Ыллыыр киһигэ дьыбат мээнэ. Настроениең даҕаны настроениялаах да буолар буоллаҥ дии. Ыллыы дьэр киһиэхэ да ытыы олоруой дии. Кырдьык ырыа дьиэни киһини наһаа угуйаар дии. Наһаа маннык эрэ ханнык эрэ иэйии аһыллар диэбит курдук. Төһө сөбүлээтин мастер-классы туохха үөрэннин? Аа, наһаа үчүгэй умнубуппун санаатым диэбит курдук оскуолаҕа биһиэхэ үчүгэй баай учууталлаах этибит. Аатын Букетов диэн фамилиялаах, уонна Дмитрий Букетов диэн этэ. Наһаа да үчүгэйдик үөрэппитэ ол учуутал. Иннигинэн ыллыахпытын наһаа баҕарар этибит, олох киниэхэ наһаа баҕаран туран бараммыт дьарыктанар этибит, онтуобун санаатым диэбит курдук. Эмиэ олох били бастакы навыктар диэбит курдук. Куоласкын туруоруу, ханнык сөбүлүүр ырыаҕын таһара сатыыгын, эрчиллии, ол барыта наһаа үчүгэй олох хайда эрэ маннык уруккум санатта диэбит курдугунан астынан аҕай дьарыктанным. Бу үөрэппит ырыаларгын да бу аһаҥа сатабылы ханна туттуоххунуй? Ханна ыллыыр буолаҕын? Тон ыллыыр түгэн элбэх дьигинэ. Гынан баран мен били ыллыылларын истэрбин сөбүлүүбүн. Кэргэним ыллыыр наһаа үчүгэйдик, ону истэбин. Бэйэм оннуттан остуолга олороммун ыллаһабын, биллэн турар. Оннук курдук туттар сирим элбэх. Оҕолорбор да туттуохпун сөп. Сиэннэрбин да кытта ыллыахпын сөп. Отту били однокурсниктар буолан көрсөбүт Аа, уу, однокурсниктары кытта биһиги наһаа үчүгэй однокурсниктардаахпын. Олох дьиэ кэргэн курдуктарбыт. Манна уонтан тахсабыт, 15-пит. Дьэ уонна олох просто хаһан да арахсыспат табаарыстарбыт. Саамай чугас табаарыстарбыт диэн кинилэр. Кэргэммин кытта бииргэ үөрэммиппит. Инньэ гынан дьоло дьиэ кэргэнинэн. Сылын аайы Рождествоҕа, Ороһоспоҕо тохсунньу сэттэ күнүгэр олох ыҥырыыта суох кэлэбит бэйэбит сөп. Хайаан да мустар сирбитин баарсан кэбиһэбит уонна олох онно барбатахпытына хатаммаппыт. Онтубут былаана 1999 сылтан уже. Ол аата күүрбэт киһи. Инньэ гынан онно мустубатахпытына олох туохпут эрэ тиийбэт. Инньэ гынан наһаа үчүгэй табаарыстардаахпыт. Саас оннук мустабыт уонна олор оһоспоҕо дьэ наар мустар идэлээхпит. Биһиги уйулга уйулҕа үөрэхтээҕэр хаччы өттүгэр вопростардаах эбиккин дии. Ол иһин билигин студиябытыгар көрсүөххэ уйулҕа үөрэхтээҕин Татьяна Васильевна Сабарайкинаны. Татьяна Васильевна, дорообо. Эйин кытта бу Айлита Николаевнаны билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги биэриибит кыттааччыта. Биир наһаа интэриэһинэй, интэриэһиргиир темалаах эбит. Үп хаччы түнэ. Хаччыга, киһи хаччыга Бай болар диэн буолбатах. Киһи хаччыга сыһыана диэн холон. Хайдах сөпкө хаччыны кытта сыһыаннаһыахтаахпыт эбии. Биир сыһыаннаһыахтаах эбиккин батта дии. Онтон ити боппуруоһу биэрэр буоллаххына, эн бу туһунан толкуйданан көрдөҕүн дии. Ону бэйэн сыһыаҥҥын туох диэн сыаналаатын? Иккитинчи үрбэ аллаахха дьиэҕэ олороорун маннык арааһынай толкуйдар бөҕөтө киирэн биирдэ ону үөрэнэн ылбыттаахпын сөп. Икки үөрэммитим. Биир эдэр баҕайы кыыска үөрэммитим. Кини буолаан этэр Уопсайынан харчы эрэ диэн буолбакка, киһи бэйэтэ ситиһиилээх да буолара, киһи маны кыахтаах да буолара, баай-талым да буолара бэйэтиттэн тутулуктаах. Кыра эрдэххиттэн дьиэ кэргэҥҥэр иитиллиҥ, эн бэйэҥ майгыҥ-сигилиҥ, эн харчыны буоллаҕына үҥэр таҥара курдук көрбөт буоллаххына, эн кинини кини, кини баһылыыр диэн буолбатах, эн кинини бу мин олоххо олорор тугум диэххэ малым эбэтэр тэрилим эбэтэр мин көмөлөһөөччүм өссө ордук көмөлөһөөччүм диэн батта мин кинини кытта киниттэн көрдөспөккөбүн эрэ мин кинини бэйэм дьаһайыахтаахпын ол оннукка өр баҕайы ол хүрбэ сылтан мин бэйэм оннук өйдөбүлгэ кэлэ сатаатым. Син ситиһиилээх оҕуспун дии санаатым билигин. Сөп, холобур. Эн дьаһана үөрэнним, дьаһайар буоллум диэн. Дьаһана үөрэнним диэн курдук сөп. Кини этэр кулар эн пенсионер, например, самый кыра ол 16 тыһыынчаналар буоллаҕына, кини дьадаҥы диэн. Биһи общество оннук өйдүүрбэт да. Ону кини этэр ол кини дьадаҥы буолбатах диир. Баҕар кини дьонтон барыттан баай киһи буолуон сөп диир. Ол 16 тыһыынчата кини сөпкө туһанар буоллаҕына. Уонна онтон кини ордорунар кыахтаах эбит буоллаҕына. Бу киһи оннук күүстээх санаалаах буолар. Ол иһин оннукка тиийэ сатыыбын мин. Сөп? Дьэ ол тиийэргэр бэйэҕин анализтаан көрдүн. Холор ити иһиттин, киһи информацияны истэр, туораттан уонна бэйэтигэр холонон көрөр, кэтэн көрөр. Холобура, миэхэ ити баар дуу, суох дуу, мин итини хайдах гынабыный диэҥҥин иһип. Онно дьэ бэйэн туох диэн өйдөбүлгэ кэллиҥ, уонна тугу көрдүҥ, тугу кытта сөпсөстүн, тугу бэйэҕэр булан ыллын, Кыра эрдэхпититтэн оннук дуу, эбэтэр олох хайа били үөрэх үөрэнэн бүтэриэхпититтэн дуу, хамнастаах буоллаххына эн олороҕун, хамнаһа суох буоллаххына эн олоро кыаҕыҥ суох. Диэн. Ити ити өйдөбүл өйдөөтүм. Ити өйдөбүл наар. Онтубут Итини кимтэн истэр этигин Оннук баар эбит дии саныыбын бэйэбэр. Бэйэҕэр искэр бар. Оннук ыраахы хайаан да хамнас өлүөхтээхпин, оччоҕуна оруохтаахпын. Онон тугам тиийиэхтээх, тиийиэхтээх да диэн өйдөбүл буолбат. Баар эрэ буоллаҕына мин олорор кыахтаахпын диэн. Вот, оннук аха. Олоро биһи итини ити өйдөбүлү нуччалар тахана били установка диэн буолла эптэ. Күстээх өйдөбүл диэн. Биһи дьоннорбут оннук олорон кэлэллэр. Ол ону көрөммүт биһи улаатаммыт эми оннук өйдөбүлгэ маннык эрэ буолуохтаах, мантан атын буолбат, табыллыбат диэн. Олор маннык диэн этэр. Атыны көрдөрбөттөр була кинилэр дьоннорбут. Кини этэр саамай оҕону сыыһа иитэр били туох пословица не имей 100 рублей, а имей 100 друзей сөп да холобур. Оҕону кыра эрдэҕиттэн оннукка иитэҥҥин эн улардан кэбиһэҕин тугун өйүн санаатын холобур атыҥҥа. Ону эн чити билигин ити өйдөөтүн дии. Ол баар эбит миэхэ диэҥҥин. Аха, онно өйдөөн бараҥҥын хайдах гыныахпын нааданый диэҥҥэ кэллиҥ. Бастатан туран туох диэн санаатым? Өр баҕай ону токуйдаатым биллэн турар. Сөп да. Ол үллэриэх айылааҕым суох да курдук. Холуор дии саныгын дии. Онтон буоллаана билигин баарым бу барыта миэнэ диэн бараммын. Бу баарым төһө да баар буолун. Бу баар барыта миэнэ. Бу маны мин быһаардахпына эрэ быһаарыллар барыта. Холобур мин олоҕум уйгута, мин оҕолорум иитиллиилэрэ, мин аһыыр аһыым, ханна эрэ сылдьар баҕарар, туох баар баҕарарым барыта мантан эрэ кэлэр буоллаҕа дии да. Ол аата мин мантан тахсыахтаахпын уонна манан эрэ мин быһаарыныахтаахпын. Уонна өссө мин маны барытын туттан бараммын бэйэбин маннык нууччалыы эттэххинэ самодостаточный человек. Уонна өссө кыратык манна били хармаамар баар буолуохтаах. Бу мантан же ким да көмөлөспөт. Түмүктээн эттэххэ, эн бэйэҕэр бэйэн түмүк оҥостоҕун. Уонна уже урукку өттүгэр били толкуйдаабакка эрэ билигин эппиэтинэһи уже бэйэҕэр ылаҕын. Уонна мин хатаан кыайар кыахтаах эбиппин диэн. Аа, вот оннук эбит. Дьиктиэни биһи олох өйдөөбөккө. Уруккута буоллаҕына били буолуохтаах, маннык барыахтаах, олох тутула маннык диэн бараммыт бэринэн бара олоробут буоллаа дии. Аха. Наһаа бэриммит эбиппит дии саныыбын. Да, оннук. Онтон күүс киирэр киһиэхэ дии били хана бэйэбиттэн барыта эбит диэтэххинэ хайдара били киһи уже бэйэтигэр эрэлэ тиийэн кэлэр дии. Кэлэр эбит. Кыахтаах эбиппин ээ дии саныгын. Вот. Просто бүтэрэ баар оло ылбыт хамнаскын бардын бүтэрэ сатыгын ону бүтэрдэххинэ сөп курдук урутаныгын дии. Уонна хаҥа кэлэр иһин биир дии саныгын дии. Ол хаҥа эмиэ оннук же бүтэр буоллаҕа дии. Оннук буолуохтаах эбит. Ону биһи бу хааспыт эрэ кэлэммит билэ сылдьабыт диye курдук сөп. Үөрэнэ сылдьабыт онтуоттар. Ол наһаа үчүгэй эбит холобур сөп. Тоҕо диэтэргин эйигин бэйэҕин маннык наһаа эрэллээх курдук оҥорор бэйэҥ бэйэҕэр эрэллээххин холобур. Сөп. Кимтэн да тутулуга суох буолаҕын. Тутулуга суох буолар диэн свободный человек. Оннук. Онтон билин дьэ бу бэйэм бэйэбин дьаһанабын диэбиккин кэннэ хаччыгар сыһыанын уларыйда дуу? Уларыйа уже олох. Уже уларыйда. Олох уларыйан хаалла. Барыта суот-учет. Онон наһаа суот-учет диэтэхтэринэ хадара дьоннор ханналар уу дьолох күннээҕитин барытын аахта сылдьар. Олох аны тиийбэт, иннэ тиийбэт. Оннук буолбатах эбиккин. Аннык. Дьикти баҕайы кэлэр кэлэр эбит эйиэхэ, һэ? Өссө эбии кыах кэлэр эбит, например. Наһаа дьикти. Тоҕо оннук эбит ол билбэппин. Тугуҥ да үлэм уларыйбыт. Үлэм уларыйбата. Ото үлэм уларыйбата, кула хамнаһым уларыйбата. Дьиэ кэргэним бэйэм гиэнэ. Бэйэм же тугум да уларыйбат. Сылдьар сырыым эмиэ биир, эйгэм эмиэ биир сөп. Ол гынан баран кыаҕым өссө улааппыт курдук. Интэриэһинэй дии. Холобур. Баҕар экономиялыыр буолбутум буолуо. Ман экономия интим баар. Итинникке буола мин туох диэм этэ. Бу ровно кини хөпкетер. Киһи ханаатыттан диэн. Эн бу хамнаһы холобура кыра диэн кыаналыаххын сөп. Туохха да тиийбэт, наһаа кыра, бу эрэ миигин маннык бу бу биһиригэр эрэ мин олоруохтаахпын диэн да. Ол ата били киһи бэйэтин бэйэтэ хааччахтанар. Онтон была этэр дии үчүгэй баайытык били мин ханаам уларыйда диэн. Мин кыахтаах эбиппин, мин бэйэбиттэн барыта тутулуктаах эбит диэн буоллаҕына, оччоҕуна ровно бу ыга тутарын кини хуоххана кибэр. Наһаа интэриэһинэй эбит ол. Оччотугар маннык вопрос баар буолуо. Кредитнэй хабалаҕа киирбит бу кредиттэрин хатаан билим ааҕын эми кэпсэппиппит төлөөбөккө сылдьар дьоҥҥо эн туох сүбэ биэриэн этэй Татьяна Васильевна? Хаччы диэн буоллаҕына туох киһи кыдьык хас да уһуммалаах буоллаҕына мен хаччылаахпын диэн били хаччыта уһуохпун диэҕин сөп. Кини төһө да уһуммалаах буоллун. Хаччы диэн били маннык сыһыан. Биһи сыһыаммыт киниэхэ. Оннук били сыһыаммытынан, бэйэбит сыһыаммытынан бу эрэйдээх, бу хордоох, бу хайдара миигин хабалаҕа киллэрэр диэн ылыннахпына оннук же били баттатан киирэн барабыт. Тура героиня этэр батта. Санаам уларыйда, хадар чэпчээн хааллым, хадар вообще кэҥээн хааллым, онно табыллыы тиийэн кэллэ диэн дии. Онтон бандакайбытын биһиги атын өттүнэн көрдөхпүтүнэ. Бу кредиты биһи тоҕо ылабытый? Тугу эрэ хибилигин ыламмыт, ол онон туттан киирэн бараарыбыт. Да? Хибилигин же ол таҥаһы кэтээрибит туу, хибилигин же ол холодильник ыламмыт, онно аспытын уураарыбыт туу, тус олохпутун тупсараары гынабыт буоллаа дии. Ону көрүүбүтүн холоро бу биһиэхэ үчүгэйи оҥороору маннык гынныбыт. Уонна бу тупсан олоробут, туһалааҕы гынаммыт эрдэттэн били инникигибитигэр туох оҥордубут диэн били олук урдубут диэн да онно хибилигин бүгүҥҥү күнүнэн олоробут бу кредитим бүттэҕинэ дьэ үчүйдүк олоруом диэн тыл Манар аллахпына олох киһи буолабын диэхин как будто ол кредиппин хаптахпына дьэ наконец-то диэбит курдук оннук буолбатах хибилигин биһи уже уже его бу манан биһи тутта бу туттарбытыттан биһи үөрэбит бу кини хаачыстыбатыттан үөрэбит да хаачыстыбатыттан үөрэр буоллахпына ол биһи бэйэбитигэр туһалааҕы оҥордубут диэн холобура кредикка киирдэҕинэ киһи бир кэҥэтэр били тугун ханаатын хэп хайдах кэҥэтэрий мин маны хабыахтаахпын түргэнник хабыахпын маҕарабын оччоҕуна бу аттарабын диэтэ дии холобура бу кини аттаран уже атын тохтору көрөр мин туох кыахтаахпыный билигин ханан өссө эбии хаччы киллэриэхпин сөбүй диэн оччоҕуна кини ол ханаабыта түргэн батык аны туолар ди аха туолар оны ол туолбута как будто били кэлэн иһэр оччоҕуна матыкайын кини хабан иһэр ол хаптаҕана үүрүүтэ өссө элбиир төһөнөн үөрэбит астынабыт оччонон хаччы онно кэлэр хаччы диэн кыдьык энергия эп энергия ол ата кини көрөр бу киһи кыаммаппын тойбун диэн тылларынаар хатылыбын кыаммат киһиэхэ тоҕо хаччы кэлиэхпиний диэн тыыннаах эттик курдук көрдөхпүтүнэ холобура онтон төһө да хаччы кэллэҕинэ мин кыанабын онно мантан үөрэбин диэтэҕинэ дьэ хаччы кыдьык хантан эрэ билбэтим хантан кэлэрин толкуй оннук олорор дуу или кыах оннук көстөр дуу или этиилэр тиийэн кэлэллэр хайдар оннук буолан хаалар эбиккин сөп аны аны кыра дуу ол хамнаскытын кыра дордоруммут булахан олор бэйэҕин туох курдук аналаан кыахтаах баатык аналаан сөп тоҕо диэтэргин ону туттуотах буоллаан дии Оннук. Иһин биир улааты бэйэҕин туттунар буоллаҥ дии. Бастата, бастаан аан бастаан ыал буоларбытыгар туох харан хаам сырбытын маһан киирэн баран сөп, ол, ол 36 сылынараа түзүөр. Ону кэргэним эппитэ, эн бу маны көрүөхтээххин, оны токуйдуохтааххын. Бу ман, манныга хуох мин олорор кыахтаахпын дуу хуохту диэн. Наһаа үчүгэй дии олор. Мин хаан умнубаппын ону. Ону билигин не диэм санатабын, эн наһаа тинник гынан кэбиспиккин ол иһин мин олох Бастатан күлэммин этэбин аһаа не диэм сөп. Араас онно ханнык буолуохтаах буоллаҕа баҕардыҥ да ылбаккын диэбит курдук Толкуйдуубун диэ. А так үчүгэй баа диэн не диэн. Киһи хайда бардын баҕардын Дьэ кырдьык даҕаны бу хаччы темата олох бүппэт тема. Бүппэт. Төһөнү баҕарар биһи манна ырытан кэпсэтэн барыахпытын сөп. Биһи буоллаҕына бу биэриибит салҕанан баран иһэр. Билигин Аэлита Николаевнаны биһиги стилистка, модельерга Дора Николаеваҕа атаарабыт. Дора, билсэн кэбис, Аэлита Николаевна биһиги кыттааччыбыт өр сылларга биир тэрилтэҕэ хүрбэ сыл тухары, хүрбэһиттэ сыл тухары үлэлээбит киһи буолар уонна офиснай үлэһит. Ол иһин көрөрүн курдук кини гардероба, көстүүмнэр, жилеттар, сарафаннар. Алита Николаевна, үтүө күнүнэн. Здорово. Таҥастаргын. Долгуйа көрдөрөбүн. Хапычыпа Шанелька туох баар жакет. Маны тугу кэтээччикиний? Маны кэтиэх бу хаҥа ылбытым һэп. Бу тимэҕин уларытыахпын баарым. Наһаа килэбэчиэр диэхиннигин да? Да. Бу маны спокойно тимэхтэри тиийиэххэ хэп аха. Если холобуру сөбүлээбэт буоллахына күшкүнэ хада Аа, дии. Холобура бу тугу бэтиэр наһаа тардар. Акцент оҥорор дии. Аха, чүбэ маны буолана любой юбканы кытарга тиэх хара даҕаны юбканы кытарга тиэххин сөп. Конечно, хырдык юбканы кытта быдан үчүгэй көстүө эбэтэр ыстаанаттар да. Аха, маны как дополнение кэтиир сөһөллөр дии. Куттаммаккаҕын хырдык платье үрдүн кэтиэххин сөп, юбка үрдүн кэтиэххин сөп, ыстаан үрдүн кэтиэххин сөп. Но хара тоже. Холобура, хара эмиэ бассан сөп. Бу чөбө эмиэ сарафаннаахха маны тугу да кэтээччиккин холобур бу водолазканы иҥ кытта кэтээн булаах да. Чараастаахпыт. Бу бар. Манна кытта эбэтэр сетчатай кытта кэтээччибин. Үчүгэй бу. Манна холобура хырдык эмиэ молочный өҥнөөх туора футболканы иҥ кытта кэтиэххин сөп. Ага, потому что бу полоскалар киһириин сылдатыахтар этэ холобура. Үчүгэй өҥнөөх бу зеленый күөх өҥдө билигин саамай сезон. Манна буолла нээн тугу да кэтээччиккиний? Итини кэтэ иликпин ол иһин Бу тураллар олох орбаҕа. Көр, даже маны кэтиэххин сөп маныктар. Хара водолазка. Холобура смело холобура маны сочетайдахан сөп. Барсар эбитик. Да. Ханар куттанар этим. Ох. Кэтахан бу буона холобура гусиная лапка, бу клетка. Иккен биир тохтан бараллар. Стилистикалара биир оҕусте. Стилистикалара уонна буоллаана өҥнөрө. Масалар бу хара. Черно-белый. Бу хара тохтардаах. Тохтор маны платье көрдүм дии бу. Бу Вечерний диэбит курдук. Вечерний диэбит курдук. Маны тугуктар холоро тугунан дополняйдыгыный? Маны жемчугунан дополняйдааччыбын. Нитка. Эбэтэр кылгас жемчугтаахпыт. Наар жемчугу эрэ кэтэбин. Хөбүлүбүн ону. Высочиба. Маны буолана холобура даже иһинен маннык облегающий туох водолазка кэттэххинэ. Сетка да. Ага. Эн повседневка кэтиэххин сөп. Ээ да. Почему нет? Чүбэ ди. Дьоммун соһутабын бачон. А так, күнү быһа мили офиска үйір болаңыннар тохтук строго таҥнаҕым дии. Нар оннук таҥнабын аха. Онтон билигин хайттер уларыйахан баара. Билбэтим. Холобура мин эйигин билбэккэбин эрэ. Аха хаачыкаҕынан көрөммүн. Бу маҕаһыынтан да бу мой рай диэн маҕаһыынтан таҥас талбытым һэ. Маны буона бу холобура яркай бу рубашка холобура атыҥҥа ылбытым һэп. Маннык ыстаан ылбытым, маннык арый стильный соҕус жилет ылбытым, бу кожа туохтаах вставкалаах. Ону кэтэрдэн көрүөхпүн баҕарабын. Бу маннык жакет. Арый яркай соҕус өҥнөрү киллэриэхпин баҕарбытым. Аха, ону буона бу холобура бу жакеты кытары бу зеленый күөх өҥү кытары маннык күөх сочетайдахпын баҕарабын сөп. Итинник ылбытым. Ону көрүөхпүт. Уонна буона бу отой үчүгэй да үчүгэй өҥнөөх маннык түүппү ылбытым. Бу бомбаны хайдах кэтэбитий дип. Кэтэн көрүөхпүт. Отон ханна эрэ выходка барарга кэтиэххэ буоллаа дии. Алита Николаевна бачча үчүгэй специалиһи кытары билсэн тураммыт түгэнинэн туһанан кэбиһэр буоллаҕын диэн иһин кини сүбэтинэн аматынан таҥнан хаҥа образ хаҥа өҥү бэйэн сирэйгэр олордон көрөргө баҕарабын. Алита Николаевна, Эн вообще макияжтаммаккын дии. Ох, да. Хас күнэйэ маннык. Аха, чуну хайдах оҥоробут диэҥҥэ. Туох повседневный да Мен макияж? санаа бары, аха, повседневный макияж боруобалыахха. Кини бэйэтэ онтон көрөн, аны үтүктэн краскалыны боллаҕа дии. Аха, холобура ачыкылаах да сылдьан сөп, ачыкылаах сылдьан сөп. Улахан акцент холобура туохха да биэрбэккэ просто били Естественный, ага, маны тону ууруохпут, естественный оттенок тенинэн краскалыахпыт. Аха, оттон баттаҕын хайдахынаан баттаххына Баттаҕым буоллаҕына мен хайаары гынабын. Маннык крупный локон оҥороору гынабын уонна объем придать хочу. Ага. Билигин эппиппитин курдук повседневный макияж оҥоруохпут. Сирэйгитин игин хайдах ухуттугутуй? Улаханнык суох да? Кремнанаҕа тиин ду? Вообще тугунан даҕаны хайаабакка Природное свое. Ага, естественный. Макияж оҥосторго. Кожаны бэлэмниэххэ наада. Билигин элбэх паайы игин араас туох средство бөҕөтө баар, выбор элбэх. Ону бэйэҕит типкытыгар бассар уходовай атлаһан баран консультаннар маҕаһыыҥҥа бартын үчүгэй кэпсээн биэрэллэр. Онно уже уходтаныаххытын наада. Хотя бы маннык умывалканан суунаҕыт сирэйгитин, онно кремнанаҕыт. Дневной крем, хассыарда, киэһэ буоллаҕына ночной крем утуйуоххутун иннинэ. Алита Николаевна, макияжпыт, прическабыт бэлэм буолла. Долгуйабын. Эргиттим. Хиэкилэҕэ. Вай, бу мин да диэбит курдук дии. Хайдаҕый? Красавицабын дии. Красавица буолбуккун. Бу маннык повседневный макияжкар оҥостоһуруттаххына наһаа үчүгэй буолуо этэ. Табыллыа да диэбит курдук. Бачча кыһабай буолбат буоллаҕым күн аайы. Атаһаатар бырааһынньыктарга. Аха, маннык оҥостор буоллаан дии. Баттаххын иин эринэн, маннык объем оҥостон. Наһаа үчүгэй дии махтал. Биэрибит саамай кэтэһиилээх, манаһыылаах, долгутуулаах түгэнэ эмиэ тиийэн кэллэ. Ол иһин биһи кыргыттар билигин Айлита Николаевнаны көрсүөххэйин. Ой, наһаа кыраһыабай буолбут. Айлита Николаевна просто олох Здравствуйте. тупсан ахан таҕыста, эҕэрдэ. Чэ, Айлита Николаевна, бу кыттааччыбыт буоларын быһыытынан бэйэн мненияҕын үллэстэн кэпсис биһини кытта. Ата бүгүн остуоруйаҕа киирбит курдук. Дьахтар хайдах буолуохтааҕый, хайдах кэрэ курдук көстүөхтээҕий, бэйэтин хайдах астыныахтааҕый диэн бүгүҥҥү түгэн көрдөрдөҕө диэбит да. Хас биирдии кыыс кыраһыабай буолуон баҕарар, хас биирдии дьахтар кэрэ буолуон баҕарар. Инньэ гынан бүгүн бу маннык түгэн кэлбитигэр кырдьык даҕаны маннык буолуохха эмиэ сөп, маннык кэрэ буолуохха эмиэ сөп диэн бэйэбит бэйэбэр өйдөбүл киирдэ. Ото бу үлэлэспит исписэлиистэрин кэлэн тураллар, Дороттон үгэс быһыытынан бэйэн сүбэлэргин, амаларгын иһитиннэрэн кэбис. Алита Николаевна олоҕун аҥара үлэтигэр. Ону үлэтин арый хим творческий холобура кини средаҕа өйдүүр буоллаачы. Ол иһин арый үлэтин чэпчэтэн, творческий дьонуктары үлэлиир диэммин холобура маннык обраһы токкуйдаатым. Ону хас күн аайы холобура манта маннык туоххар күннээҕи гардеробкар өҥнө эптиэхпин баҕарабын. Уонна буоллана холобура бу маннык бу маннык жакет уонна бу учуоба жилет бар. Бу жилет эмиэ кэтэрдэн көрүөхпүн баҕарбытым. Холобура уларытыаххын сөп. Бу маннык эмиэ кэтиэххин сөп холобура. Маннык сибиэһэй, хайдах эрэ маннык күүстээх оҕус өҥнөр уже атын хартыына биэрэллэр биһиэхэ. Сөбүлээтим даҕаны. Дьикти кэрэ буолар эбит. Араас өҥ дии. Биир обраһы биэрэр. Да, холобура, дьонтор наһаа куттаналлар бу маннык яркай өҥү, яркай өҥ кытары хайыыларын да буккуйалларын. Главное, куттаны ханаада дьин наар инник чиин куттанымаҥ, сөбүлүү көрдүгүт, ылаҥҥыт миксуйдааҥ диэмин холобура. Бу биир биэрии иһигэр элбэх баҕайы теманы кэпсэттибитти. Ол курдук отто үп-харчы өттүгэр биһиги бу хаччыны кытта хайдах сыһыаннаах буолуохтаахпыт диэн өссө биирдэ биһиэхэ иһитиннэр эрэ Татьяна Васильевна. Хаччыны киһи миэхэ туохха бу хаччы нааданый диэн бастатан туран толкуйдуохха наада диэммин сүбэлиибин. Хаччы биһиэхэ хаччыга эрэ маннык тутаарыбыт кэлбэт. Кини биһиэхэ туох эрэ баҕа санаабытын толороору кэлэр. Бу баҕа санаабытын биһиги хибилигин уже тутан турар курдук саныахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ бу туоларыгар дьэ кырдьык хаччыбыт тиийэн кэлиэхтээх. Онно ровно те Айлита эппитин курдук киһи бэйэтин санаатыттан, ол иһин санааҕытын эһиги кытта бэйэҕит олоххутун дьүөрэлээн уонна санааҕытынан салайтаран олорун диэхпин баҕарабын. Киһи санаата курутун үчүгэйэр саныахтаах, барыта табыллар диэн саныахтаах уонна хобу барыта миэхэ бар диэн буолуохтаах. Махтал, наһаа үчүгэй. Ута уонна Анна. Яркай баайы бэйэтэ сирэйдээх, онна оҥоһуннаҕына аһары кыраһыабай буолар эбит. Ол иһин оҥостубат быһылаах диэн туохха кэлли. Онна бу маннык үлэтигэр эмиэ повседневный макияж оҥосто сылдьарыгар баҕарыам этэ. Айлита Николаевна, бу эн биэрибитигэр кэлбиккитигэр махтанан тураммыт биэрибит партнеруттан Мой рай маҕаһыынтан эйиэхэ сертификат бэлэх уунабыт. Үгэс быһыытынан. Махтал. Эһиэхэ эмиэ махтал. Наһаа үчүгэй. Айдар маннык баҕа анаабын толордум, эһиги санааларгытын истэммин, хас биирдигитин кытта олох сэргэстэһэ тураммын наһаа дьоллоннум. Тоҕо диэтэргин испэр наар баҕарар этим. Уонна хаһан даҕаны били маннык күннээҕи олохпор хуоҕа онньуганан эһиэхэ махталбын тиэрдэбин. Таптыыр идэҕэ, сөбүлүүр үлэҕэ таба тайаныы бу баар буоллаҕа дии дьол диэн. Аэлита Николаевна ол өттүгэр биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар. Иннэ диэн тураммын күндү көрөөччүлэр эһиэхэ, биһиги кыттааччыларбытыгар, исписэлиистэрбитигэр баҕарыам этэ олох хайа баҕар өттүгэр ситиһиилээх уонна табыллыылаах буоларгытыгар.